utrudzona matuś jego nad syneczka czuwa snem. Obok Marii Józef Święty utrudzony długim dniem. Nad stajenką gwiazda świeci, do stajenki wchodzi chłód, a w stajence aniołowie, a w stajence stał się cud. Cicho, cicho, pastuszkowie, niech dzieci na święta śpi. Musi nabrać sił na drogę, musi nabrać dużo sił. To nie spada gwiazdka z nieba, tylko Marii gorzka łza. Cicho grajcie Jezuskowi, niech spokojną noc te ma. Zaśnij, dzieciątko, święte dziecię, tyś nam pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta swoje, dziecię moje, śpiewanie moje, niech uśpi oczęta twoje. Noc się już rozprasza na wysokim niebie, a nikt tu nie śpieszy, by powitać ciebie. Dziecię me, tu w żłóbku, na sianie złożone, czemu jesteś takie opuszczone? Proszę ci, Józefie, nie narzekaj nad tym smutkiem i rozterce, bo i mnie z żalu pęknie nad nim serce. Zmruż oczęta swoje, dziecię moje, śpiewanie moje, niech uśpi oczęta twoje. Tryumfy króla niebieskiego stąpiły z nieba wysokiego, obudziły pasterzy do bytku swego stróży. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem. Do Jerozolimy poszliśmy, do króla Heroda, ale nic nie wiedział.
zaszczytu swej chwale, królnie sympatyczny, więc poszliśmy dalej. Gwiazda na niebie, inny dała nam kierunek. Tutaj, do stajenki, to był nasz ratunek. Radość to wielka, wielki dar Boga. Jesteśmy tu z wami, Kasper, Melchior i Baltazar. Wierzymy, że narodzone dziecię będzie szerzyć pokój i miłość na świecie. O dzieciąteczko maleńkie moje, niech się oczęta ucieszą twoje. Wszechmogący Panie, wiekuisty Boże, przed Tobą czoła chylimy w pokorze. Ja, Twój sługa niegodny, w tej złocistej czarze królowi królów złoto ofiaruję w darze. Niebem i ziemią Tyś nieogarniony. W postaci dziecka Tyś był utajony. Boga uznaję w maleńkiej osobie i wonne kadzidło składam dziś Tobie. Przyjm, dziecino, z mej niegodnej ręki gorzką mirrę, to znak Twojej męki. Tyś jest najprawdziwszy, Syn Boga jedyny. Przyszedłeś na świat, by odkupić winy. Mógł Wam zapłacić, trzej królowie, i Wam, mili pastuszkowie, za to, żeście tu przybyli, dary Panu położymy. Noc Bożego Narodzenia, chodźcie i wy, dzieci, do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdeczka świeci. Jezus zrodził się wśród ludzi, bo nas kocha szczerze. Cieszcie się jak aniołowie, królowie i pasterze. A teraz pora udać się do domu. Gdy noc nadejdzie, niech sen sklejmy powieki. Niechaj każdy z nas, gdy do snu się ułoży, śni o swym Bogu, co stał się człowiekiem. Witać Jezusa Pana. W tę noc wigilijną biorą garsteczkę siana. Nocą świętą noc miłości, noc przebaczenia, noc, kiedy Bóg się rodzi, moc truchleje. Życzymy wszystkim błogosławieństwa Bożej Dzieciny na każdy dzień nowego roku. Niech narodzone dzieciątko ześle Wam łaskę zdrowia, nadziei i spokoju wewnętrznego. A święta niech będą prawdziwym duchowym i chrześcijańskim przeżyciem i spełnieniem nieustannego dążenia człowieka do szczęścia. A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz. W jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu, przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Thank you.
cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są. Puste miejsca przy stole. Wszystkim dzieciom, nauczycielom, dyrekcji, pracownikom fizycznym i umysłowym tej szkoły w Gierałtowcu, wszystkim, którzy tutaj przybyli, zaproszeni na wieczerzę wigilijną władzą naszej gminy Złotoryja, wszystkim rencistom, emerytom, życzę wesołych, radosnych świąt, Bożego błogosławieństwa. Niech Pan Bóg nam, naszym rodzinom, naszej szkole, naszej parafii błogosławi. Niech udziela nam dużo zdrowia, radości i pokoju. A teraz usłyszymy opis narodzenia Pana Jezusa. Wstańmy na ten moment. Pan z wami. Chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. Kiedy aniołowie odeszli do nieba, pasterze mówili między sobą: chodźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam stało, a co nam Pan objawił. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi: wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi, czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Módlmy się za wszystkich naszych bliskich, za wszystkich parafian. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Słowem mi wam zawsze świeci słońce i opieka Boża nie ustaje nad wami. Bardzo, bardzo gratuluję młodym aktorom, żeby ten czas świąt upłynął państwu w zdrowiu, w spokoju, podobnie cały kolejny rok.